Hambai maruo ojoro kaitono tamoni hinba bochungno kaham korongkhe tonimani baise sungtini o haino hai bini kokno sung srunglainani eba saima lainani ojora kahamno chungmano tei norok nai tongnai khnawi tongnai kaitoni kokno khnarwgui srungrwgui tongmani bagui hambai ao sung sawi mano kaitoni kok thaio mongkha joto borok mwthangjaknani bagui se aboni bagui kaitoni o kok thaino porinani srwngnani chung blainango omo nongkha chini pholani chamung faidi chung tini muke nailewano Sumsokni bwkha kiphil-o hwnmani abo tamo eba bahai omono tui nailewano chung phila nailainai ang bahai ke sumsokno sawi mannai eba ke siniwi mannai omono tui nailewano chung sumsokno sawi mankhe eba siniwi mankhe o sumsokni ang bwkha kiphilwi mannai chung chayano tamo chaya sawi se maya hinkhe chayano bo chawano hwnai aboni bagui o sumsokno sawi mannani hinkhe chung kwthar elambakni kok bai chung kaitoni kokno khoktangnani chung nangnai abo haikhe se ang chama chaya kwthar elambakni kok bai ang sai mannai chung elambago tamo se nailewano phaidi room 28 ni simi 31 jora borok rok kaitono gosina naiyani bagui Kaitor borokno khasitra wngna bagui yak rwkha hake borok tongmung hamya tonglaio borok podre pod sitra bai samung hamya khlaimang tongo borok khamaimang tongo naslermang tongo borok musulaimang tongo borok buthalaiimang tongo bulaimang tongo bandilaimang tongo pere tikhlaimang tongo borok kok nangya salaio borok bono hamya salaio borok kaitono naslerjago borok lachiruo kungsugo kokotor sao borok samung hamyani lama kwtalmang naitolai tongo borok buma bufani kok khnaya borok khasiya kok rwma twino kok narwkya buino mayabo chaya khabo khairokya chung oro tamo nugui man chung oro puilamo nugo 28 o tamo sa borok rok kaitono gosina naiyani bagui misao je chung kaitono go siyangmani chung kaitono naslermani kaitor bai chalmani abo nongkha sumsok afrose chung kaitor bai chalfruse tam phai hingkha khe o tinio je oro o tongmung hamya tongmani je bulai tongmani buthalai tongmani kungsukmani naslerlai tongmani oborok phaio abo bufru hingkhe ang kaitor bai chalfru ang kaitono naslerfru ang kaitono go sinani naya wngfru afruse omorok phaio aboni bagui je kaitor bai chalmani nongkha sumsok o sumsok wngfruno chung pholani kokno bo chung saimanya chung pholani muchungtwi tongwi manya sapni muchungtwi hingkhe sakni muchungtwi se tongo swijak tongo room chapter 8 verse 6 sakni muchungma kokno uansukmani abo thwngmani lama se pholani kokno uansukmani abo mumung mwthangnai khabo kwchang rwnai se je sakni muchungmani eba ke chung kaitor no go siyangwi tongmaimani chung kaitor no nasler tongmani abo pholani muchungmani yani so abo tamo hingkhe sakni muchungmani se a sakni muchungmani kok ang uansukwi tongkhe salsa o pholani thwimung abo thwinai hini sao abo kwthang glak hini sao abo smol brum brumni kwthang tongplainai abo smol brum brumni thwikang khe thwiplainai chungo chungjora tamba kisa srapsa se phaio aboni bagui pholani muchungtwi tongmani abo se tamoni saro khabo kwchang rwnai mubo mwthang khlainai hini sao chungoro naikhe srai je sumsok tamo amo bahai chung saima laika phadi chung tabo khanailai sumsok no khibiwi bahai ke kaitoni kok thaio thangnai omono tui nailewano chung puilao elambago tamo sa nailewano Hebrew chapter 12 verse 1 to 3 oro sao chini kok hinkhe chini yasi yagrao borok kwbangma rokno poitoni saki tongo hake faidi chung joto pojano tei belai khe kwsungwi tongnai sumsokno khibiwi kwlangmano hake faidi chini bwskango khachikna tongma jora tei khasiklaiwano faidi chung jisuno naharwi tonglaiwano bono chini poitoni yapang busuk olni tongthokni bagui se bo cross no soyo
cross thwng no bola chima singchang jagya hake bo tabo Kaitorni asuk thayongni yagra bwkha asukjak bo manjak langmano uansugui naidi sumsok ganang borok bai bo bwswk se na swlajakha abo bai no norok kha bai tei yakarti tamo ngake aje kwswngui tongnai joto poja abono kiphiwi yakarei subra Jisu Kristoni phaisingo himdi hinui sao nasikdi jebo bwskango tamo wngui tong abono se je poito no se Jisu no nahari se je poito no bwskango toniwi yaphang busuk bono khlaidi hinui sao bo olni tongthongni bagui se o cross no soyo abo nini ani bagui se abo nini ani folano mwthangna bagui se aboni bagui paji sung o belai kwswngui tongnai sumsok no kiphiwi sung Kaitorni phasing thangnani akokno sungno sao Jisu Kristo no naisik ang bhaike khachikmani manile kwthar elembangni kok bai Jisu Kristoni je kok amo sini yakungni sati abo sini bisingo je pohor ani sao paji sung nalene abo borok swijak ngake lomong 119 ni 105 aro sao nini kok ani yakungni sati te ani lamani pohor srai sung no naikangke nugui mano je subra Jisu Kristoni phasing ang bhaike thangnai manile bini kok thaise sini yakungni sati kok thaino se sung o lemba kwthani kok thaino se sung salbrum no khutang mani bisingtei ke suri mani bisingtei ke sung subra Jisu Kristo yarang surei je bahaike kwthar elembani kok bai ke bini pohor bai ke chung himnani nango aboni bagui sungno surinani kok no sao elambago Ephesians chapter 6 verse 17 to 18 mwthangnai no khoro katijaknai haike thubui nadi phia folarmani Kaitorni kok no seng haike nadi Kaitor no subadi hinui suri sanai omorono khlaidi folanorok no khlairutui no bebagono suri sandi abo hai wngna tei ke norok sisaui tongdi tayakardi Kaitorni bebak borokni bagui suri sanmang tongdi thasingpro Hebrew bosao je tayakardi hinui tabo oro bosao tayakardi hinui sung Jisu Kristo no yakanani akokno sungno saya tayakardi sini sao aboni bagui sung ortamo je Kaitorni kok no seng haike nadin sao aboni bagui kok saborungake fola je Kaitorni folarmani kok sini sao aboni bagui Kaitor no subadi hinui suri sanai omorono bebak khlaidi Kaitorni bwkhago thangnani amono sao sung ortamo nugui mankangke sung o sumsok no kiphiwi sung khachiknani tamo nangkangke Kaitorni kok thaino sung porinani eba srwngnani nango tei kesa hingkangke surinani nango sumsok no kiphiwi bwkha kiphil-o hinmani tamo Rom chapter 12 verse 1-2 abo bai no takhukro Kaitor chungno belai khe maya chawi tongma bai ang norokno okok sajao Kaitorni thani puntok rathari yapharma hai norok kwthangui no sakno Kaitorni thani yafardi bini yago yafarjakna tei khe phia bobai hamjakna tei khe sakno yafardi omo se soini surimung omo hai khe se norok suri thai o sungsani tongmung samung bai ta tongdi tamo khe Kaitor no norokni bwkha kwtal khlaiui tongmung kwtal tongdi hake Kaitor tamonai abo norok sawi manmano bobo kaham bobo bo hamjak bobo soi abo sawi manmano srai chungro naikangke nugui mano je sumsok no kiphiwi bwkha kiphil-o hinmani abo tamo hingkangke chungro nugui manka srai thwipano thangpano chung bini thani bebak rwui rwsokmani yakar sugui rwmani abo se bwkha kiphil-mung abo mwktui kiklaima bai simiya abo mokolni mwktui yorma bai ya abo bwkha dukhu nangma bai boya abo ang uansukmani bai boya abo ang tamo khe khlaimani hingkangke sumsok no saimanmani bisingtui se tei Kaitor no surimani bisingtui bini kok no swrwngmani bisingtui porimani bisingtui tei ang sakno yafarmani bisingtui se ang o sumsok no kiphiwi Kaitorni phasingo bwkha kiphilui mano abo no wngkha je sumsok ni bwkha kiphil-o hinmani tamo hingkangke ang joto rwui rwsokmani Kaitor no ang joto rwui Kaitorni thani je abo haike ang tongmani je suriwi bobai kok sawi je bini kok thaino ang khuktangui poriwi srwngui tongmani abo se soini surimung hinui sao oro tola chung naikangke nugui mano o sungsani tongmung samung bai ta tongdi hinui sao joto chung thibina nangnai joto chung yakana nangnai o sungsani tongmung samung ro abo mungsa busuk gyan hinui sao aboni bagui
जे Kaitor sawo bwkha kiphil-o ani thani phaidi a sumsok kusungui tongnai kibidi abono yakatdi ani phaising naisigi khasikdi hini sai tongkha tapo phaiji sung Kaitor ni thani o sini sumsorok sini saya sugyarok saimantui saimatui chung khlaijakmani rokno sung Kaitor ni thani nakar sanaiano sung aroni bwkha kiphil-o Kaitor ni phaising naisigi chung tonglaiwano a kusungui tongnai sumsokno tei belai khe chung uansugui tongmani a sitra rokno chung khibilaiano surimani bisingtui tei Kaitor ni kok phaino swrwngmani bisingtui porimani bisingtui khe